William Siwiko. Oh, ahoana ty? Tô iale. Ialaiza moa rongy aty. Mandeha monjy balle rô. Balle kaiza? Tsy regninao balle maresaka biagna zany Ah, mbola tsy regniko loatra ngy aty e. Amy discothèque Selaza la. Sela kaiza me zany io? Ha, anare zany mandry. Asandragna entagna. Ay ma. Discothèque vaovao be. Ouais. Misy raha jiaby complet. Kiasy reko? Magnara-penitray. Tô iaraka aminao mba te hita ambiance. Oh, lesy ngy aty e. Aizantsika jiaby e! Anareo zay lavidavitra agny, malakilaky fa efa nomboka ny ambiance. Anareo zay ivelany eo kosa, midira fa sao de perta. Mpanakanta efa miezaka mampiprevy, DJ jiaby efa ho platine. Ireto jiaby, DJ agnafanana ambiance. DJ Melano, DJ Rapa, tamatavy 501. DJ Kri, afagnandragna. DJ Rameky, ambalarondra. DJ Tchecha, tamatavy 501 koa. DJ Blau, Bricaville 508. Fagnajagna ho anjareo DJ jiaby e! Atsika jiaby atamatavy atsika jiaby afagnandragna atsika jiaby asavalagna anareo agny ambalarondra discothèque Sela zany miavaka kely. Discothèque ambanivolo izy fa misy raha jiaby complet. Misy karaoké ao, misy bengalo ao, ary misy dité volagoko ao agnalanao makafoka amin'ny andro mandraigna. Fagnajagna ho an'ny William Sariko Bricaville 508. Zay nazahoako sehatra ahafahako manao la mozika ampirevegna antsika jiaby. Tsy adino koa discothèque Rasta Antsarimasina. Fagnajagna ho an'ny Zokobe Rasta. Tsy adino koa discothèque Bonne Ambiance Ambodibonaro zay. Discothèque Espace Rose Amarifody. Tambokin'olona Ambalarondra agny misy an'ny DJ Rameky. Discothèque Tsara Joro Ambilamegna. Discothèque Maregna Miarina Maregna Mizara Entagna Andovoka be ao zay. Atsika jiaby atamatavy atsika jiaby afagnandragna atsika jiaby asavalagna anareo agny ambalarondra Aizantsika zanaky tamatavy jiaby mitsangana azamany agny anareo ambanimbanivoly jiaby agny e. Anareo Amasoa, anareo Amatsiara, Amboditandro, Ankarefo, agny Saranasy, anareo Ambatomitamba, anareo Ampasimadinka, anareo Antanamboatsiazon-tegnina agny le tany fiaveko. Tsika jiaby atamatavy atsika jiaby afagnandragna atsika jiaby asavalagna anareo agny ambalarondra volaka Eba. Mahazo gaby igny zany raha MC-nao Liko. Yayara William sa za aloha makalanazy isika amin'ny farany. Yes naya Mahazo gaby Rico.